Nì mi a' mharsail. Tha e caran soitheach an-dràsta 's cha chuir duine dragh oirnn. Tha mi an dòchas. Tha seo math fhèin, Luke. Tha gu leòr agadsa ri dhèanamh eadar d' obair an seo agus do phàrantan. Chan eil thu a' sgur. 'S dòcha gu bheil mi a' feuchainn ri cus a dhèanamh. Tha làithean ann nuair nach eil mi a' stad. Uill, tha thu air tòrr taic a thoirt dha do phàrantan. Uill, chan eil e furasta do mo bhràthair an cuideachadh, agus bha iadsan math dhòmhsa. Ann an ùine nach bi fada, bidh feum aca air sgilean nach eil agamsa. Tha mi cho toilichte gu bheil ùidh agad san obair. Uill, tha eòlas freagarrach agam eadar mo dhreuchd mar nurs agus, och, uill, tha thu air mo chunntas-beatha a leughadh. Tha, gu dearbh. A bheil thu ag iarraidh teisteanas? Ma tha, faighnich mi do neach-fastaidh eile. Chan eil feum air. Cha rug a leas fear iarraidh. Tha am fiosrachadh gu lèir an seo. Bidh dleastanasan rin coileanadh, ach tha thusa eòlach agus comasach. Tapadh leat. Am b' urrainn dhut uair a thìde gach madainn, Diluain gu Dihaoine a dhèanamh? B' urrainn, bhiodh sin ceart gu leòr. Tha bileachan aig mo mhàthair ri ghabhail a h-uile madainn. Tha mi fhìn agus m' athair a' cumail smachd air sin an-dràsta, ach chan eil a' chuimhne aig m' athair cho math 's a b' àbhaist. 'S e uallach mòr a th' ann dha. 'S e duine dòigheil a th' ann. Duine ionnsaichte cuideachd. Còrdaidh e ris a bhith còmhla riut. Uill, tha cùbhrach gu leòr agamsa. Nas cudromaiche, a bheil am pàigheadh iomchaidh? Och, tha am pàigheadh iomchaidh, agus bidh mi glè thoilichte le aonta sìmplidh. Tha tòrr ri smaoineachadh mu dheidhinn nuair a tha thu ag obair air do cheann fhèin, nach eil? Bha mise anns an t-suidheachadh sin roimhe. Tha cunntasan rin deasachadh, bodach nan cìsean ri phàigheadh aig deireadh gach bliadhna agus peinnsean. Tha thu ceart. Feumaidh tu bhith math air dìonachd. An tig thu chun an dachaigh madainn a-màireach airson coinneachadh ri mo phàrantan? Nì mi sin, tha an seòladh agam.